Саҥа дьылы кыралыын улаханныын бары күүтэбит, кэтэһэбит, кэлэр сылтан алыптаах түгэннэри баҕа санаабыт туоларыгар эрэнэбит. Элбэх үөрүү-көтүү аҕаларын эрэйэбит. Уонна буоларын курдук ааһан эрэр сыл түбүктэрин, түмүктэрин ыраҥалыыбыт. Бу сыл Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларынан бигэргэммитэ, кэлэр сыл култуура сылынан биллэрилиннэ. Этэргэ дылы сыал-сорук турда. Онтон быйылгы үлэ-хамнас торумнарын, сүрүн түгэннэрин сыал-сорук төһө туолбутун бүгүн сылы түмүктүүр биэрибитигэр кэпсиэхпит. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Оҥорон таһаарыы табыгастаахтык үллэрии араас өҥө табаар ити барыта силлэһэн холбоһон дойду экономиката диэн өйдөбүлгэ кубулуйар. Сөптөөхтүк дьаһанан тэринэн олоруу туоһутунан буолар. Төһө да кэлиҥҥи кэмҥэ арҕааҥҥы дойдулар Россия күүһүн-уоҕун өһүлэ сатаабыттарын үрдүнэн дойдубут ол иһигэр Саха сирин экономиката улаханнык энчирээбэтэ. Ааспыт сэттэ сыл иһигэр республикаҕа чоҕу хостооһун үс төгүл элбээн, промышленность салаа историятыгар аан бастакытын 2025 сылга 5 мөлүйүөн тоннаҕа тиийдэ. Дойду президенэ Владимир Путин бу ааспыт күһүн балаҕан ыйыгар 531 километр уһуннаах Чумпа океаннааҕы тимир суолу үлэҕэ киирбитин иһитиннэрэн, аны Эльгатааҕы чоҕу хостуур сиртэн 30 мөлүйүөн тонна быһа Охотскай муораҕа тиэрдиллиэҕэ. Аны 2028 сылтан ыла көмүһү хостооһун икки бүк эбиллэн, уһулуччу көрдөрүү ситиһилиннэ. Холбоон 5 мөлүйүөн тонна күлүмүрдүүр баай ааҕылынна. Инньэ гынан республика бюджетын түөрт гыммыт биирэ көмүһү хостооһунтан киирэн, алмаастан аанньа ааҕыллыбатах үп-харчы ситэрилиннэ. Мантан салгыы сир түгэҕэр дьапталҕаланан сытар баайы-дуолу чинчийии, үөрэтии тиһигин быспакка барыаҕа. Бу уустук үлэҕэ кэлэр үс сылга федеральнай барылтан 18,4 миллиард солкуобай тыырылынна. 2028 сылга диэри республика сиртэн хостонор баайын үөрэтии 12-ттэн 24 бырыһыаҥҥа диэри улаатыахтаах. Сир баайдаах 100 промышленнай учаастак арыллыаҕа. Даҕатан эттэххэ, бөдөҥ компаниялар республиканы кытта биир ситими тутан социальнай суолталаах барыллары толорууга сэттэ сыл иһигэр 4,5 миллиард солкуобайы уктулар. Ол суотугар Мииринэй улууһун Таас үрэҕэр культура тупсаҕай киинэ, Ньурбаҕа эти-сиини чэптигирдэр бүтүн комплекс өрө көтөҕүллэн арылыннылар. 2026 сылга итинник дьоро түгэн Жатайга тосхойон «Точка будущего» диэн 63 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх үөрэхтээһин баараҕай тутуута дьэндэйиэҕэ. По итогам 2025 года валовый региональный продукт превысит прошлогодний уровень. Положительная динамика промышленного производства остается основным источником дохода. Бюджет республики на предстоящие три года формировался в непростых условиях. Я благодарю Государственное собрание Ил Тумэн и правительство республики за конструктивную работу и достижение общего баланса решений. Маныаха бюджеты ыллаха 225 сылга 210 миллиард солкуобай хааһынаҕа киирбит. Бу былырыҥҥы көрдөрүүтээҕэр 4 бырыһыанынан элбэх. Онтон норуот депутаттара үс сыллааҕы бюджеты уустук условияны учуоттаан ылыннылар. Ол курдук бюджет дохуоттаах чааһа 337 миллиард солкуобай, бу көрдөрүү быйылгыттан 12 миллиардынан элбэх. Бюджет социальнай хайысхатын сүтэрбэтэ, ол эбэтэр ордук элбэх үп үөрэхтээһиҥҥэ, культураҕа, доруобуйа харыстабылыгар уонна дьиэ кэргэттэри өйөөһүҥҥэ туһуланна. Биһи дотациябыт быйылгы ылы кытта үрбөтүө сылы кытта тэннээтэххэ 5 миллиард сокуобай улаатта. Иннэ этиэхпин баҕарабын атын субъектары холоро анализтаан көрдөххө сорох субъектарга кыччатыы да бар, сорохтор быйылгы уманы кытта тэннээх сууманы ылаллар. Онто биһи республикабыт аҕыс барыһынан элбэх сууманы ылар. Ол иһигэр доходтарбыт эмиэ улааталлар. Ол иһин биһи республикабыт бэйэтин социальнай обязательстволарын барытын толорор. Ол курдук эһиил хамнас улаатарыгар биһи 19 миллиард солкуобай эбии көрдүбүт. Ити улаата быраастарга, учууталларга, социальнай үлэһиттэргэ, культура үлэһиттэригэр МРОТ улаатыннара 16 сыл алты десятый бырыһыан эмиэ биһи бюджеппитигэр толору көрүлүннэ. Уонна итинник эттэххэ прочие категории итиннэ биһи индексация быһыытынан 5 сыл эһэтти десятый бырыһыан тохсунньу бастакы дьыалаттан көрөбүт. Уонна хүрбэ алта сылга, хүрбэ сэттэ сылга эмиэ улаатыныы суумалар барыта бааллар. Ол курдук үс сыллаах бюджеппытыгар биһиэхэ уопсай хамнас улаатарыгар 79 миллиард солкуобай көрүллэн. Төһөнөн дойду иһигэр арҕам-тарҕам олороллор да, соччоннон ол сир үүнэн-үрдээн биэрбэт, атахтанар, кыаһаланар. Онтон биир тиһиктээх салайынар буоллаҕына, иннин диэки быдан киэҥник хардыылыр. Биир үксүн итинтэн сиэттэрэн 2026 сылтан бэйэни салайыныы саҥа сокуона күүһүгэр киирэн барыаҕа. Бэрт кылгастык санатан ыллахха, туһааннаах федеральнай сокуон 2022 сыллаахха тохсунньуга ылыллан турар. Ол кэмтэн сайдыы балысханнык өтөн киирэн, этэргэ дылы атын хараҕынан көрөн тэринии-дьаһаныы уолдьаста. Дьэ, онон баһааран Быһааран эттэххэ, сокуон сүрүн уратыларынан бу боломуочуйа боппуруостара диэххэ сөп. Боломуочуйа диэн ханнык былаас уоргана нэһилиэк, улуус таһымынан тугу быһаарыахтааҕын, ханнык боппуруоска эппиэтинэстээҕин, тугу дьаһайыахтааҕын чопчулуур. Биллэн турар, хас биирдии боломуочуйа үбү-харчыны кытары сибээстээх, онон хайдах бюджеттаах уонна үбү-харчыны ханнык хайысхаҕа туһаайыахтааҕый диэҥҥэ эппиэттиир. Манна бэлиэтиир буоллахха, саҥа сокуон боломуочуйаны таарыйар чааһа кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр киириэҕэ. Бэйэни салайыныы туһунан сокуон биир тутаах өттө бу баһылыктары хайдах талыы буолар. Маныаха нэһилиэктэр, рабочай бөһүөлэктэр уонна кыра куораттар баһылыктарын нэһилиэктэр бэрэстэбиитэллээх органнарын дьокутааттара талыахтара. Онтон баһылык кандидатыгар 21 сааһын туолбут уонна сууттамматах киһи туруон сөп. Арай туох үөрэхтээх, идэлээх буолуохтааҕын нэһилиэк таһымыгар бэйэлэрэ быһаараллар. Аны тутаах дуоһунаска хас кандидат киирсэрэ туорайдаммат, баҕар биэс буолуон сөп, баҕар уон киһи буолара көҥүл, ону хамыыһыйа чуолкайдыыр. Маныаха хамыыһыйа састаабын аҥаарын нэһилиэк бэйэтэ талар. Биэһин бырыһыанын улуус салалтата киллэрэр. Хамыыһыйа хас киһилээх буолуохтааҕын, кимнээх киириэхтээхтэрин эмиэ нэһилиэк бэйэтэ быһаарар. Онон туох баар вопрос бэрэстэбиитэллээх уорган боломуочуйаларыгар бэрилиннэ. Онтон улуустар уонна Дьокуускай куорат Жатай баһылыгын талыы уратылаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, куораппыт уонна улуустарбыт баһылыктара муниципальнай эрэ буолбакка, тэҥинэн судаарыстыбаннай дуоһунастаах буолуохтаахтар. Ол эбэтэр федеральнай да таһымнаах тэрилтэлэри, промышленнай бөдөҥ хампаанньалары кытары биир таһымҥа кэпсэтэр салайааччы буолуохтаахтар. Маныаха ханнык баҕарар баҕалаах киһи бэйэтин кандидатуратын партиялар, уопсастыбаннай палаата, олохтоох бэйэни салайыныы сэбиэтин эбэтэр ассоциация нөҥүө киллэриэн сөп. Ол киллэриллибит кандидатуралартан хас да киһиттэн сүүмэрдээннэр биир киһини бигэргэтэллэр. Кинилэри Ил Дархан тэрийбит хамыыһыйатын нөҥүө көрөн, иккиттэн итэҕэһэ суох киһини талан ылан, улуус мунньаҕын көрүүтүгэр ыытыахтара. Улуус мунньаҕа дьэ манна ырытан, дьүүллэһэн баран бу дьонтон баһылыгы талар. Саҥа сокуон итинник эридьиэстэрдээх буолан, киэҥник дьүүллэстилэр, Ил Түмэҥҥэ туһаайан нэһилиэктэртэн үгүс этии, биэһинчэ араас көннөрүү кэллэ. Ону икки ый курдук рабочай бөлөх илдьиритэн, юристардыын бииргэ үлэлээн, сессияҕа иһитиннэрэн республика парламеныгар ылыннылар. Олохтоох бэйэни халайыныы туһунан хокуоммутун икки сонно бүтэһик ааҕыыга көрдүбүт. Үрдээх улахан киэҥ хокуон, хас биирдии бу республика олохтооҕун таарыйар хокуон, онуттан улахан үлэ барда. Манна хокуону бырайыагын барылын оҥорорго даҕаны уонна бу бастакы ааҕытын кэнниттэн биһиги онно чопчулаан оны хитэрэн биэрэрбитигэр, онон бу общественнай кытта сүбэлэһии улуустарына сылдьан дьону сэргэни кытта көрсүү, эксперттары кытта үлэлээһин, парламентскай ааҕыылары ааһан балачча үчүгэйдик чочуллан биһиэхэ хокун буттун ылылынна диэммин дьоҥго эһэргэ тириэрдэбин уонна бу 2026 сылтан үчүгэйдик үллээн барыы диэн эрэллээхпит. Төгүрүк сыл 12 ыйыттан ыам ыйа Россия олохтоохторугар ытык суолталаах буолар. Тоҕо диэтэр улаханныын-кыралыын ис-испититтэн өрө көтөҕүллэн туран, өрөгөйдөөх кыайыы күнүн бэлиэтиибит. Аҕа көлүөнэҕэ хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйабыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Онтон 1941 сыл бэс ыйын сүрбэкки күнүгэр фашистскай Германия Сэбиэскэй Союзка саба түһүүтэ хас биирдии Саха сирин дьиэ кэргэнин олоҕун огдолуппута. Ону өйдөөн-санаан, кириэстээн туран Кыайыы күнүгэр 145 тыһыынча республика олохтооҕо сэлэлии хаампыта, 14 тыһыынча бэтэрээн үбүлүөйдээх бэлиэни туппута уонна биир кэмнээх харчынан көмө анаммыта. Маны таһынан өйдөбүнньүк бастиона диэн биһиги буойуттарбыт кыргыспыт толоонноругар үйэтитии үлэтэ ыытылынна. Мамаев Кургаҥҥа, Новгородскай уобаласка уонна Смоленскай уобаласка мемориаллары арыйдылар. Маннык мэҥэ бэлиэлэр Ростовка, Донецкайга уонна Беларуська туруохтара. Анал байыаннай дьайыыны республикаҕа тустаах хамыыһыйа сүрүннүүр. Быйыл сүүһүнэн араас техника, тыһыынчанан араас сэп-сэбиргэл, ыйын ахсын ас-үөл, сүүһүнэн тыһыынча сетка көмө быһыытынан уот кыргыһыыга киирсэр буойуттарбытыгар тиксэрилиннэ. Госпитальга эмтэнэр уолаттарга эмиэ тустаах көмө оҥоһуллар. Саха сирин быраастара, психологтара ыйын ахсын командировкаҕа айанныллар. Сэрииттэн төннүбүт байыастар доруобуйаларын тупсаралларыгар эмчиттэр балыыһаларга, реабилитациялыыр кииннэргэ, санаторийдарга кыһамньылаахтык үлэлииллэр. Быйылгы сыл Россияҕа уонна Саха сиригэр төрөөбүт дойдуну көмүскээччилэргэ ананан киэҥ өрүттээх үлэ ыытылынна. Мантан сүрүн өттүн үмүрү тардан коллегам Екатерина Аммосова бэлэмнээбит сюжетыгар болҕойуҥ. С чего начинается Родина? Заветной скамьи ворот. Төрөөбүт төрүт сир киһиэхэ чахчы олус күндү буолар. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Саха сириттэн 63 тыһыынчаттан тахса киһи саа-саадах тутан киирсибитэ. Слава доблестным воинам! Победившим во Второй мировой войне. Бэйэбит өбүгэлэрбитин олох ытыктаан саныахтаахпыт. Мин эһэм Аҕа дойду сэриитигэр охтон турардаах Ленинград куорат анныгар көмүллэ сытар. Оттон Саха сириттэн бу японнары кытары сэриигэ барбыттара үс тыһыынчаттан тахха киһи баран турар. Музыка ырыа дорҕоонуттан күн көмүс бытархайдара кырдьаҕас саллаат тэлгэһитигэр күнүмүрдүү тэйэллэр. Дьэ чахчы киһи холобур сирдьит оҥостор уоттаах сэриини курда таһарбыт Наум Слепцову кулун тутар ыйга аарма кырдьаҕас 101 сааһын туолбута. Эдэригэр кытыгырас, күүстээх этэ үгүс көлүөнэҕэ билиини иҥэрбитэ. Барыларыгар туох баар үчүгэйи үтүөнү, кэрэни, дьоллоох хоһун олоҕу Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем Ытык көлүөнэ дьоһуннаах олоҕо хаһан да умнуллубат уонна көлүөнэлэр ситимнэрин бөҕөргөтөр. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дьон-сэргэ эҕэрдэнэн уруйдуур, илии тутуһар, сибэкки дьөрбөтүн туттарар, хаартыскаҕа түһэрэн лаһырҕатар. Онтон саха геройун сүрэҕэ хорсун эрээри олус сэмэй. Хааны баҕандык внимание көрбөтөх киһи онтон маннык внимание уолбутугар уонна эппиэтинэстэххэ туох уолбутугартан дьон буллаҕа дьэ билигин уонна кылларынан үчүгүйдүк. Күөх Ньурба уолана тимир курдук хатырыллыбыт булгуруйбат майгытын бүтүн аан дойду дьоно сөхтө холобур тутунна. Уот ардах киирсиигэ бааһыран, таптаран да баран, тыын тыыҥа харбаһар ынырык түгэҥҥэ өстөөҕү өрө көрдөрбөтөҕө. Киниэхэ Герой сулуһун дойду президенэ Владимир Путин олунньу 23 күнүгэр туттарбыта. Хас биирдии байыас олоҕо туспа кэпсээн, номох кэриэтэ. Николай Мочкин уолун Ньургуну анал байыаннай дьайыыга баран көрсүбүтэ. Ахтылҕаннаах көрсүһүү кэннэ эдэр киһи сырдык дьылҕата быстыбыта. Билигин Николай Николаевич байыаннай дьайыыга гуманитарнай көмөнү илдьэн чаастарынан тарҕатар. Гуманитарканы бэйэм объявление биэрэн билигин таһаарабын уонна хомуйабын. Бэйэм дьиэбэр хомуйан бараммын. Чэ биир барыыга икки аҥаар тыһыынча посылканы дьэ барабын. Онтон уонна биир массыына бар буоллаҕына бу республика ыытар гуманитаркатын илдьэбит. Волонтердар штабка муонулар да иистэрин үрдүгэр түһэллэр. Ким эрэ таҥас киэбин быһан, сорохтор кырыйан, атыттар хаххалыыр сиэккэлэри өрөн күнү супту солото суохтар. Ыстааннарыгар анан эриһиинэлээх уонна молния, отоманы кылгас молниялаах, капюшоннаах, иннэгэ удобнай буоларыгар. Сырой баҕа иһиргэ блиндажка онно манна окуопаһы талар буоллаҕа дии. Саха сириттэн араас мал-сал, таҥас-сап тиийдэҕинэ байыастар күүстэригэр күүс эбиллэр, өрөйөн-чөрөйөн биэрэллэр. Сылаас таҥастары, сайыҥҥы таҥастары барыта тиийээччи. Үчүгэй. Дойдутуттан ас таҥас күүс кэллэҕинэ үөрүүп буолаа Ийэ дойдуга дурда-хахха тулхадыйбат тулааһын буолбут дьон хас биирдиилэрэ дьоҕурдаахтар, кыахтаахтар. Ону кэҥэтэр уонна үүнэр-сайдар суолу арыйар Саха сирэ Геройдар дойдулара республикатааҕы барыл олунньу ыйтан саҕаламмыта. Төһө элбэх билиилээххин, көрүүлээххин оччонон дойдугар ордук элбэҕи үчүгэй оҥоруоххун сөп буоллаҕа дии. Оннук чысыным. Саха сирэ Геройдар дойдулара барылы Валерий Петров тута сэргээбитэ. Кини юрист уонна уһуйааччы идэлээх, быраабы арҥаччылыыр уоргаҥҥа үйэ чиэппэрэ үлэлээбит, икки сыл Ийэ дойдуну туруулаһан уоту-ууну ортотунан ааспыт хоһуун киһи. Хин бир сэрии бүтүө, уолтарбыт кэлиэхтэрэ, онно биһи кинилэргэ көмө хахха буолтахпыт уонна юридическай бары өттүнэн сүбэлээн-амалаан биэриэхтээхпит. Үүнэр көлүөнэни Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга такайар уонна байыаннай дьыалаҕа олоххо бэлэмниир Зарница оонньуу төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бу сырыыга үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ араас көрүҥнэргэ тиритэ-хорута күрэхтэстилэр. Бааһырбыттары быыһаатылар, пилота суох аппарааттары салайан хамсаттылар. Бу профориентационнай чааһы эмиэ күүскэ ылабыт, ол эбэтэр Бу силовой эрэ структуралар буолбакка, БПЛА-ны холобура билин инженерияҕа, промышленноска күүскэ туһаналлар. Хамандыырдар манна арааһынай туох картанан иин туһаныылара бу биһиэхэ оонньуубутугар технологическай тугу эбэн биэрэр, аныгылыы тыын. Официально открываем молодежный центр «Патриот». Самое главное, чтобы здесь всегда было много молодежи. Вот искренне этого хочу, чтобы молодежь сюда приходила, еще раз говорю, общалась, творила, делала добрые дела. Концертный залтан, компьютерный клуб, комната матери и ребенка барыта бар. Онон кэлэннэр манна сынньаныахтара, бэйэлэрин проекторын олоххо киллэриэхтэрэ. Бу дьиэ эдэр ыччаттарга иккис дьиэ буолуо диэн. Төрөөбүт дойдуга таптал, ол туһугар кыһаллыы хас биирдии киһи сүрэҕэр төлөннүрэ кытыаста турдун. Екатерина Носова, Дьокуускай. Анал байыаннай дьайыыны таарыйдахха, биһиги компания быйыл ыар сүтүктэннэ. Саха телевидениетын биир бастыҥтан бастыҥ ураты айар буочардаах чалхай суруналыыһа, биһиги истиҥ доҕорбут Алексей Семенов 2023 сыл сылы түмүктүүр күнтэн күн биэриини субу студияҕа туран ыыппыта. Саас сааһынан кэпсээбитэ, анааран сэһэргээбитэ. Ол эрэн хомойуох иһин, бу сыл ыам ыйыгар биһиги Алешабыт Ийэ дойдутун көмүскээн, бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан, көмүс тыыны быстыбыта. Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар историческай күн. Ааспыт биэрибитигэр аҕыс сыллардаах оһуллубут Саха сирин туһунан киинэни көрдөрөн турабыт. Республикаҕа буолбут сүрүн түгэннэри сылы түмүктүүр биэрибитигэр. Биһиги бииргэ үлэлээбит дьоно корреспонденыттан саҕалаан операторга, редакторга тиийэ Алешаны сулуһа суох геройбут диэн киэн тутта истинник иһирэхтик саныыбыт. Биһиги эрэ буолуо дуо, хас эмэ тыһыынчанан ааҕыллар саха көрөөччүтэ Алексей Семеновы умнубат. Кини оннук үрдүк таһымнаах суруналыыс, уостубат талааннаах айар үлэһит, иллээх ыал амарах аҕата уонна туохтан да чаҕыйбат хоһуун-хоодуот ийэ дойдутун төрүт буорун олус таптыыр киһи киһитэ этэ. Онон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Марков буойун суруналыыс Алексей Семенов аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэни олохтуурга этии киллэрбитин Ил Дархан Айсен Николаев өйөөтө. Мин эмиэ Алексейи билэр этим. Кини кэрэхсэбиллээх суруналыыс этэ. Алексей Семеновы кэриэстээһин уонна анал байыаннай дьайыыга өлбүт бары уолаттарбыт ааттара хайаан да үйэтитиллиэҕэ диэн Ил Дархан эттэ. Онон Саха сирин биир ньургун уола, талааннаах суруналыыһа, хорсунун иһин уонна Жуков уордьаннаах Алексей Семенов үтүө аата үйэлэргэ хаалыаҕа. Ыччакка патриотизм тыынын күүһүрдүөҕэ, айар суолга угуйуоҕа диэн эрэллээхпит. Саха сирин сүрүн хайысхаларын ыллахха, тутуу салаатыгар Өлүөнэ эбэни туоруур муоста тутуута хаһааҥҥы да сыллааҕар тэтимнээхтик барда. Уҥа биэрэккэ тирэхтэр түстүлэр, хаҥас өттүгэр Өлүөнэ эбэ ортотугар туруохтаах тирэхтэри тутар бастакы кофердамы оҥордулар. Бырайыакка 17 сыалай 8 миллиард солкуобайы номнуо бараатылар. Эһиил икки сүрүн кофердам тутуллуоҕа, эбэ сүнньүгэр үлэлэр барыахтара уонна бөҕө тирэхтэри, эстакадалары оҥоруохтара. Кэлэр үс сылга барыта 4 миллиард суммалаах үлэ былааннанар, маны тэҥэ Мииринэй, Өлүөхүмэ куораттарыгар аэропорт тутуута торумнанна. 2030 сылга диэри Ньурба, Полярнай, Зырянка портара саҥа дьиэлэниэхтэрэ. Уу суолунан сырыы сыыйа кэҥиир, бу сылтан Жатайдааҕы судоверфь бастакы уу аалын оҥорон саҕалаата. Онтон эһиилгэттэн Саха сиригэр Росатом Якутия диэн биир кэлим муора оператора үлэлиэҕэ. Арктика эҥэр сылдьар уонна муора суолун хааччыйар улахан суудуналары тутууга, атыылаһыыга киэҥ өрүттээх үлэ былааннанна. Суол чахчы хорук тымыр. Куораттары, дойдулары ситимнээн олоҕу тупсарар. Республикаҕа билигин регион иһинээҕи соруктартан ураты национальнай бырайыактарын олоххо киллэрии, дойду таһымнаах Өлүөнэ муостатын тутуу итиэннэ норуоттар икки ардыларынааҕы бырайыагынан Россияны Кытайы кытары холбуур Дьэлиҥдэ Махия тимир суол ыллыгын олохтооһун киирэр. Билигин сыл бүтүүтэ республика суолларыгар инники үс сылга туох ханнык эбии үлэ барыахтааҕын биир кэлим барылга көрөллөр. Бэлиэтээн эттэххэ, 2019-24 сылларга куттала суох хаачыстыбалаах суол диэн национальнай региональный бырайыак чэрчитинэн 4 миллиард солкуобайдаах уопсайа 1420 километрдээх сири тупсардылар. Мантан 1220 километр региональный таһымнаах суолларга, 200 километрдээх учаастагы Дьокуускайга. Кылгас кэрчик кэм иһигэр бу улахан ситиһии диэн сыаналыыбыт. Суол хаһаайыстыбатыгар сыл түмүктэрин Любовь Васильева таһаарар. Бу сыл биир ситиһиилэриттэн Өлүөнэ муостатын тутууну ааттыбыт. Эбийиэк ирбэт тоҥ усулуобуйатыгар дьэндэйэр буолан дойдуга бастакы уопут, онон эппиэтинэс бары өттүнэн улахан. Модун Россия ураты уустук бастыҥ технологиянан Өлүөнэ өрүс муостатын тутуу аан бастакы баараҕай бырайыага Өлүөнэ эбэ хаҥас кытылыгар ахсынньы аам-даам тымныытын аахсыбакка салҕанар. Бүгүн бу тутуу площадкатыгар 56 кыраадыс тымныы. 14 километр уһуннаах вантовай муоста 26 тирэҕэ тыһыынча кэриҥэ сыбаайаҕа туруоҕа. Ол үлэни сүрүннүүргэ, тутарга, ууга үс улахан кофердамы түһэриэхтэрэ. Билигин тутааччылар ол кофердамнартан биир улаханнарын тута таҥа сылдьаллар. Быйыл тутуу хаамыыта тохтоло суох барар кэрдиискэ киирдэ. Сылы төгүрүччү 150 киһи болдьоҕунан солбуйсан, түөрт түһүлгэҕэ оҥорон таһарар үлэттэн саҕалаан тэрийии-бэрийии түбүгэр эмиэ түһэр. Ото бу 2025 сылга бу хаҥас биэриккэ биһи 71 свая түһэрбиппит. Ону таһынан төрдүс опора уже бэлэм. Уҥа биэрикпитигэр буллаана быйыл буллаана буровой үлэлэрбитин саҕалааммыт, 79 сваяны түһэрдибит. Өссө сир үлэтин кутаммыт 320 тыһыынча куб кумах кутулунна быйыл. Билигин Тёрдонтон тахса кыраадыс тымныыга диэри сүүрбэччэ улахан техника тигинэччи үлэлиир. Онтон томороон күҥҥэ актированнай тохтобул буолар. Сабыылаах ититиллэр Чарапчыга киирдэххэ, тыас уус сыбаарка үлэтэ. Алтайтан сылдьар үлэһиттэртэн тута тымныыларбыт туһунан туоһулаһабыт. Терпимо. Терпим? Холодные. Евгений Шевелев Крымҥа Керченскэй уонна Владивостокка русскай муосталар тутууларыгар үлэлээбит уопуттаах маастар. Онон хас биирдии технологическай ирдэбил үрдүк таһымҥа толорулларыгар илэ хараххынан көрөн итэҕэйэҕин. Разогреваете, а потом только, да? Да, чтобы околошовная зона была сухая, угу. качество, чтобы было хорошее. Иначе будет брак. Тутуу хаамыыта көдьүүстээхтик барарыгар харгыс эрэ суох буолуохтаах. Сүрүннээн, үп-харчы тыырыллыытыгар. Былааҥҥа тирэҕирдэххэ муостабыт тутуута 2029 сыллаахха бүтүөхтээх, баараҕай эбийиэк үгүс суолу бииргэ холбоон, кыра уонна улахан соруктары ситиһиигэ аҕалыа турдаҕа. Ону олохтоохтор көһүтэллэр, күүтэллэр. Күүтэбин, кэтэһэбин, ириилэҥэр бараары, холкутук өрөнөбөн уор айаннаары, ай-ай-ай. Дьон баҕатыттан ырыаҕа, былаантан, бырайыакка, мэҥэ бырайыактан тутуу үлэтигэр кубулуйан күөстүү оргуйар. 2025 сылга биир улахан уларыйыынан дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит олох инфраструктуратын тупсарыы саҥа национальнай бырайыак олохтонуута буолар. Тосхолго хапсыбыт кыра агломерацияларга уонча километр усталаах сиргэ хапытаалынай өрөмүөн барда, суол туругун тупсарыы 59 бырыһыана туолла. Суол оҕороһоннорбут буруккуну кытта тэҥниир булахпа биһиэхэ, например, бу региональный уонна куорат Якутскра баар буолан биһиэхэ билин уже туох диэн баар ол кыракый куораттарга Ленск мирнэй хүрбэ тыһыынчалаттан элбэх киһи маннык дьоннордоох куораттарга эмиэ хапсаллар диэхпин баҕаран ол иһин өттөтөргө уже маннык атын нормативное состояние түһэрэр планнарбыт баар буолуохтара диэн ол бар ол ол болар основное назначение ону таһынан билин өссө опорно населенный пунктар диэн бааллар муниципальное образованиеларга центрдара например уже Покровская, Черская диэби курдук Нижней Колымаҕа олорго эмиэ билин определенный приоритет баар буолуоҕа. Бу бырайыагынан улуустарга тиэрдэр суолларга сыллааҕы көрдөрүү 100% туолла, 114 километр уһуннаах учаастагы сөргүттүлэр. Саха сирин суолга пуондатыттан муниципалитеттарга 916 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыбыта. Онон 22 оройуон 54 эбийиэгэ номнуо саҥардылынна. Региональнай таһымнаах эбийиэктэргэ айан сырыытын харгыстыыр үгүс киһини долгутар Мухтуйа суолугар 10 километрдээх учаастак үлэҕэ киирдэ. Итиэннэ Россия Дьоруойа Алексей Неустроев дойду президениттэн көрдөспүт Бороҕон Танда суолугар 15 километрэ бэлэм. Умнас хайысхатыгар эмиэ үлэ тохтообот, итиэннэ 2028 сылга диэри Аммаҕа тириэрдэр суол асфалынан бүрүллүөҕэ. Билигин да үлэлэр бара тураллар. Билигин асфальтаан бүппүтэ, обочина оҥоһуллан бүттэ. Билигин булана барьер награждение. оҥоһулла сылдьар. Эһиилги былааммытыгар бу аукционунан кыайбыт 138, 148 километрдага 10 километр уже аукциону кыайан эһиилги үлэбит баар. Федеральнай таһымнаах Халыма Өлүөнэ трассаларыгар үлэ эмиэ болдьоҕунан арахсан ыытыллар. Суоллары өрөмүөннээһиҥҥэ уотунан, суол бэлиэлэринэн хааччыйыы тупсарыыта эмиэ киирдэ. Төһө даҕаны экономика ыктарыылаах ороскуоту аччатар кэмигэр Саха сирин суол хаһаайыстыбатыгар салаатын ситиһиитэ илэ көстөр. Аны эһиилги былаанынан региоҥҥа уопсайа 91 километр уһуннаах суолга сөргүтүү үлэтэ барыаҕа. Любовь Васильева, Семен Семенов, Табаҕа, Дьокуускай. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Ахсым тымныы аҥылыйар, күдэрик туман оргуйар сирдээх-уоттаах буолан ханна эрэ уот ситимэ хатыстаҕына иэдэйэбит, уу ситимэ тоҕо бардаҕына айманабыт, хочуолунай носуоһа алдьаннаҕына инньэ үрдүгэр олоробут. Ол аата уотунан, ууннан, сылааһынан хааччыйар салаалар хас биирдиибит олоҕор быһаччы суолталаахтар. Ити эрээри, хомойуох иһин, быйылгы сылга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын салаатыгар тыҥааһыннаах балаһыанньа үөскүү сырытта. Ону мүрүтэргэ Саха сирин историятыгар аан бастакытын 4,9 миллиард сууммалаах федеральнай хааһына кредитин ылан хоту таһаҕас таһыытыгар туһаннылар. Онтон соһуччу буолуталыр коммунальнай саахаллартан сылтаан ночоот ороскуот эбиллэр. Онон бу салааны бэрээдэктээһини сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрбөккө, Билигин оннун олоҕун булларар тоҕоостоох диэххэ сөп. Маныаха Ил Дархан баар үөрүйэхтэри сааһылаан, наардаан сөпкө туһанары ирдээтэ уонна уоту, ууну, итиини экономиялыыр туһуттан саҥа тутуллар дьиэлэртэн саҕалаан үлэлии олорор бары бюджет тэрилтэлэригэр тиийэ кэлэр сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри анал учуоттуур прибордары туруоралларын сорудахтаата. Ахсынньы аҕыс күнүгэр стратегическай сайдыыга уонна национальнай барылларга президент сүбэтигэр судаарыстыба аҕа баһылыга дьон-сэргэ олоҕун уһатыы уонна харыстааһын уһун болдьохтоох соругунан буолалларын уонна хайаан да ситиһиллиэхтээҕин тоһоҕолоон ыйбыта. Саха сиригэр киһи үөрэрэ диэн лоп курдук биир үйэни туораабыт 100 сааһын туолбут 18 аарыма кырдьаҕас баар. Ытык кырдьаҕастартан Татьяна Семеновна Сафонова 104 сааһыгар сылдьан үүнэр көлүөнэҕэ алгыһын аныыр. Уопсайынан 2021-30 сыллар Саха сиригэр доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ туһуланан медицинаны сайыннарыы соруга болҕомто кииниттэн түспэт. Чуолаан ыалдьыбыт киһини аныгы технология көмөтүнэн атаҕар туруоруу уонна ыарыы саҥа буулаан эрдэҕинэ сэтэриппэккэ эрэ эмтээһин, набыратыы өттүгэр үлэ салҕанар. Сиһилии Александра Черноградскаяҕа тыл биэрэбин. 2025 сыл сүрүн түгэнинэн Дьокуускайга аэропорт оройуонугар саҥа поликлиника арыллыыта буолла. Уопсай 9 квадратный метр иэннээх 6 мэндиэмэннээх дьиэҕэ эмчиттэр сменаҕа 600 киһини көрөллөр-истэллэр. Эмтэнэр сиргэ улахан дьон, оҕолор уонна дьахталлар туспа отделениеларга көрдөрөр кыахтаахтар. Манна диагностическай уонна терапевтическай салаалар, лаборатория, лучевой диагностика кабинета, чөлүгэр түһэрэр эмтээһин, Суһал көмө күннээҕи стационар уонна колл-центр үлэлиир. Саҥа поликлиниканы аныгы олоххо толору эппиэттиир гына судаарыстыбаннай чааһынай тэрилтэ кыттыгас күүстэринэн туттулар. 700 оборудование турда биһи балыһабытыгар современный экспертный класстаах УЗИ аппарат, МРТ, КТ уонна рентген аппараттар турдулар. Ол курдук кинилэргэ искусственнай интеллектаахтар обследование кэнниттэн компьютерга загружайся гынар уонна быраас ону хараазы көрөн диагноз туруоруон сөп. Сылга республикаҕа үөрэх кыһаларыгар медицина кабинеттарын сөргүттүлэр. Бу улахан үлэ Ил Дархан Айсен Николаев ааспыт сылааҥы туһаайыытын иитинэн ыытылынна. Манна Ил Дархан үүнэр көлүөнэ чөл туруктаах буолуутуттан эрэгийиэн инники сайдыыта кэскилэ тутулуктаах. Көрүҥ, эйиниитигэр икки хаастаах убаһа аатаһын дыыс диэн, ото кини төрүөҕүттэн тулаайах хаалан улахан улааппатах. Ол гынан баран хаакары хиирин хөбүлүүр уонна дьиэ киирэн да кэлэн дьыбааҥҥа сытар үһү. Ону кытта сотору оҕолор хатааһылатар ап буолуоҕа. Аттаах ылааччы Игнат Яковлев үлэтин аттыгар уһаайба ылан уонча саха сылгытын онно тутар. Игнат һылгы ииппитэ аҕыйах сыл буолла, хахаата олус тулуурдааҕын бэлиэтиир. Ата һылгы ииппитим хаҥа үһүс сыла буолла. Маны буолла айааһыкпыт темит чычаар даатыбыт. Биэни мииннэн көрүөхпүтүн баҕарабыт. Биэни мииннэр үчүгэй диилэр дьоннор һылгыһыттар. Манна атыыраҕалыахтаахпын аһаа Чурапчыттан. Ото хака һылгыта хаам үчүгэй биһиэ бу биһи туохпутугар Оруобуна сөптөөх, айылҕабытыгар сөптөөх тымныыны тулуйар хайыыр. Халайааччы саха төрүт дьарыгынан үлүһүйэрин көрөн, ЖКС тэрилтэ уолаттара үгүстэрэ үтүктэн, анал аттанан эрэллэрэ үөрдэр. Тыһындыыс төрдө Маркөл, кыттыгыйтан тулаайахынньа буолан, таамастан ЖКСка туртантан. Бэйэбэр ыламмынан иннэ аһатаммын киһи хараҕын оҥоро сатыыр дьэ. Дьиэҕэ киирэн кэлэр үһү да? Дьиэҕэ киирэ сылдьааччы дьиэҕэ. Саахарымсах таамастаана барыта кыраттамма. Еще Ваня таһылгы таһака киһи таһылгы таһылгы хааннаах туохтаах буоламмыт киһи угуйуллуохтаах дьиэни Чолбону нэһилиэк үгүс дьоно билэр. Тулаайах хаалбыт кулунчук сайын устата Һунтаар киинигэр сылдьан дьон илиититтэн аһаан атаахтыы сылдьыбыттый. Һунтаар иһигэр бары билэллэр быһыылаах. Хаҥа биэс этэ дьиэҕэ туохха турар этэ. Подъездка таххан турар этэ ону. Ону биир киһи ааһан иһэр ону Хаа манна квартира ыллыҥ дуо иннэ диэ бээ уох мин манна ылбатаам ол киһи этэр буо иннэ диэ мин манна квартира ылбатахпын үлэһиппин иннэ диир онон хайлаан туохтаат бачча буолла анхаас туохту майааһам бээ минньэ Ередир аппына миинэммин хаҥа сылга үктэним хахам хирин дьонугар Ууруй айхала буолуохтун! Тускуана Горохова Кабельян Ардамир Сергеев, Сунтаар улууһа. Кэлэн иһэр харгылаах саҥа сылынан! Сылга республикатааҕы катастрофа киинин медиктара 2970 киһиэхэ көмө оҥорбуттар, бу иһигэр 389 оҕону өрүһүйдүлэр. Сыл иһигэр республика оройуоннарыттан Дьокуускай куорат балыыһаларыгар 1200-тэн тахса киһини аҕаллылар. Ордук хаан эргиирин кэһиллэн, тымырдара быстыбыт, сүрэхтэрэ мөлтөөбүт ыарыһахтары. Араас оһолго түбэспит дьону итиигэ буспуту, тымныыга тоҥмут дьону суһаллык аҕалан, олохторун быһаатылар. Бу сылга уһун үйэлэнии киэҥ хабааннаах национальнай программа иитинэн медицина тэрилтэтигэр 45 суһал көмө транспора бэрилиннэ. Онон ыалдьыбыт дьону түргэнник улуус кииннэригэр аҕалаллар, лаборатория матырыйаалларын эми-тому тимир көлөнөн таһаллар. Билиитир Эполаха Саха сиригэр 2019 сылтан национальнай проектар эрэгийиэннээҕи программаны толоруу иитинэн 372 транспорт, бу иһигэр 92 суһал көмө транспора 17 мобильнай көһө сылдьар комплекс кэллэ. Бөһүөлэктэргэ биэһэн уонна сүүс сүөһүнү туруорар хотоннору, сыспай сиэллээҕи көрөр-истэр, сылгыһыттарга аналаах дьиэлээх-уоттаах дьоҕус тутуулары, оҕуруот аһын харайар ыскылааттары тутан эрэллэр. Бу этиини таах мээнэ салгыҥҥа сатырыппакка сыыппаранан таһалаан биэрэбин. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын дьоҕус тутууларын ситэриигэ саҥардыыга 579 мөлүйүөн тыырыллан, 44 хотону уонна сылгыны иитэр 17 баазаны, Ону тэҥэ уон сайылыгы оҥордулар. Онтон да атын тутуу үлэтин ыыттылар. Улуустарга тыа хаһаайыстыбатын боломуочуйатын сүктэрии көдьүүстээх өрүтэ итинэн муҥурдаммат. Быйыл бөдөҥ уонна кэтэх хаһаайыстыбалар 63 тыһыынча туонна үүтү ыан туттардылар, 15 тыһыынча туонна көмүс туораах быһылынна, 73 тыһыынча хортуоппай хостонно, 30 тыһыынча туонна оҕуруот аһа хомулунна. Хас да киһи кыайбатаҕын биир төһүү үлэһит тоҕо түспүтүн туһунан урут да, билигин да иһиллэр, кэпсээн сурах тарҕанар. Кырдьыга даҕаны сүрэхтээх-бэлэстээх уонна идэтин баһылаабыт киһи сайдыы муоһатын тутар буоллаҕа. Эбиитин оҥоһуу өй олоххо киирбит, араас технология үлэни хас да бүк чэпчэппит уонна түргэтиппит үйэтигэр олорорбутунан чиҥ билии сатабылы кытта тэҥҥэ дьүөрэлэһиэхтээх. Ол быһыытынан Саха сирин оскуолаларын 70 бырыһыана профильнай кластердаахтар, ол иһигэр политехническэй хайысхалаахтар бааллар. Онтон кэккэ үөрэх тэрилтэтиттэн курсун аньыналларыгар сорох ыччат аттестаты кытта тэҥҥэ рабочай идэҕэ үөрэммиттэрин туһунан сибидиэтэлистибэни ылаллар. Саха сиригэр үөрэхтээһин биир ситиһиилээх үлэтин холобурдаатахха итинник, онтон атын ханнык түмүктэри учууталлар, уһуйааччылар 2025 сылга ситистилэр. Оҕо ыччаты соргулаахтык үүннэрии туһунан салгыы Виктория Готовцева ырытан кэпсиэҕэ. Саха народнай суруйааччыта Суорун Омоллоон хараҥаҕа тыкпыт сырдык кэпсээнигэр Ньукуус уол чоҕунан суруйан бооччойо сатыыра, кылаас аанын быыһынан оҕолор уруокка олороллорун ымсыыра кыҥастара, эбэтэр сыылынай учуутал үөрэтиэм диэн эппитин истэн үөрэн, иэхэйбин-чуохайбын диэн өрүтэ ыстанара, бу уолчаан хайдах курдук үөрэххэ талаһарын, дьулуһарын туоһулуур. Үөрэх оннук күн тэҥэ сырдатар. Оттон оҕо ыччат үрдүк үктэллэри дабайалларыгар туох ханнык иннинэ условия олохтонор эйгэ тэриллэр. Истиин-тастыын тупсаҕай оҥоһуулаах оскуолалар, уһуйааннар, үөрэхтээһин кииннэрэ силиктэрэ ситэр. 2025-26 үөрэх дьылыгар Саха сиригэр 46 тутуу барар, итинтэн уона ааны тэлэччи арылынна. Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев аатынан оскуолаҕа тыһыынчанан оҕо билиини сомсоору күн ахсын тиэтэйэр. Баараҕай оскуола боруогун атыллаатын кытары барыта оҕо билиитин хаҥатарга уонна дьоҕурун сайыннарарга анаммыта чуо биллэр. Киэҥ кылаастар, лабораториялар, 500 төрдүн миэстэлээх улахан остолобуой, спортивнай саала, бибилэтиэкэ, ону тэҥэ буойун патриотическай киин кабинета баар. Маныаха маарынныыр тутуулары киин куоракка өссө да оҥоруохтара, дьиэ кэргэн уонна ыччат, оҕолор диэн национальнай барылларынан үс саҥа оскуола уонна икки уһуйаан тутуллан 2027 сылга чуораан чугдаарыаҕа, оҕо аймах үөрэ мустуоҕа. Салгыы 28 сылга киин куорат уонна Нерюнгри маастар-былааннарынан аҕыс оскуола итиэннэ сэттэ оҕо саада тутуута саҕаланыаҕа. Оччоҕуна үөрэх кыһаларыгар 5600, оттон уһуйааннарга 2000 миэстэ тэриллиэҕэ. Маны тэҥэ Бүлүүгэ 990 миэстэлээх Улахан Уораҕайы, Нерюнгрига Арктика диэн интернат-оскуоланы үлэҕэ киллэрии соруга турар. Саҥа тутуулары таһынан үөрэх кыһаларыгар хапытаалынай өрөмүөн оҥоһуллар. 2025 сылга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 18 оскуола ис бараанын, тас көстүүтүн тупсардылар. Өссө үбү-харчыны табыгастаахтык кэмчилээһин суотугар ити кэрискэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта оскуолата хабыллыаҕа. Онон Матта учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ үтүө сонуннаах саҥа сылы көрсөллөр. Салгыы 2026 27 сылга тохтоотоххо, 18 оскуолаҕа итиэннэ 12 уһуйааҥҥа 5 орто анал үөрэх кыһатыгар улахан өрөмүөнү оҥороору ирдэнэр докумуоннары хомуйбуттар. Сөптөөх условияны тэрийиини сэргэстэһиннэрэ үөрэх хаачыстыбата балачча үрдээтэ диэн Ил Дархан парламеҥҥа, бырабыыталыстыбаҕа туһаайыытыгар ыйда. Ол курдук үс үөрэнээччи бүтүн Россиятааҕы олимпиадаларга кыайда уонна сэттэ оҕо бириистээх миэстэни ылла. Биир кэлим эксээмэни туттарыы уопсай көрдөрүүтүнэн Саха сирэ Россия 85 регионуттан былырыын 39 кэрчиккэ баара, быйыл 21 миэстэҕэ таҕыста. Ол иһигэр профильнай математикаҕа, физикаҕа уонна информатикаҕа көрдөрүү лаппа тубуста. 15 оҕо кэлим эксээмэни муҥутуур 100 баалга туттарда. Ити иһиттэн икки үөрэнээччи икки предмеккэ таһыччы үрдүк билиилээҕэ көстүбүтэ. Земский учуутал диэн федеральнай барыл олоххо киириэҕиттэн Саха сирэ 89 квотаны ылла. Холобур, 2020 сылга 19, 21-гэ 16, 22-гэ 15, 2023 сылга 22, 2024 сылга 17 земский учуутал киин сиртэн ыраах бар оскуолаларга тиийэн сырдыгы билиини тарҕатта. Онтон инники сылларга бу программаҕа өссө 31 учуутал кыттыһыаҕа. Кинилэр дуогабардаспыт кыһаларыгар биэс сыл үлэлээтэхтэринэ иккилии мөлүйүөн ананар. Атын да тосхоллорунан федеральнай хааһынаттан үбүлээһин тыырылынна, 2 миллиард 900 мөлүйүөн солкуобай кылаас салайааччыларын өйүүргэ туһуланна, 480 мөлүйүөн оскуола сүбэһиттэрин хамнастыырга көрүлүннэ. Арктикатааҕы култуура уонна искусство института үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ уонна ахсынньы 15 күнүттэн ыла университет буолла. Үрдүк үөрэх кыһата үс сылтан бэттэх приоритет 2030 диэн федеральнай программаҕа хабыллар уонна култуура, искусство, сыыппара технологиятын креативнай индустрияҕа сыһыаннаах үлэһиттэри такайан таһаарар. Арктикатааҕы култуура университетыгар билигин 24 хайысханан 49 үөрэх тосхолунан тыһыынчанан устудьуон үөрэнэр. Саргылаах Саҥа дьыл үөрэхтээһин эйгэтигэр итинник үтүө ситиһиилэрдээх түмүктэннэ. 2026 сылга ону өссө тупсаран биэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күнү көрөҕүт, биэриини салгыыбын. Тутуу салаатыгар быйыл 800 квадратный метр иэннээх дьиэ оҥоһуллан, эмиэ рекорд олохтонор чинчилээх. Уһук Илин уокуругар куортамнанар дьиэлэр диэн тосхолонон Алдаҥҥа уонна Дьокуускайга 193 квартиралаах үс дьиэ үлэҕэ киирдэ. 2026 сылга Нерюнгрига уонна Мииринэйгэ маннык биэс дьиэ тутуллуоҕа. Хаарбах тутуулартан дьону көһөрүү федеральнай проект көмөтүнэн 55 тыһыынча киһи саҥа квартираҕа көстө. Аны дьиэ-уот эрэ тутуута буолбакка, дьон түөлбэлээн олорор сирдэрин тупсарыыга эмиэ үлэ барар. Томмот, Хаандыга биэрэктэрин кытыыта, Аллараа Бэстээх, Өлүөхүмэ, Амма пааркалара, сквердэрэ тутулуннулар. Төрдөн алта общественнай балаһааккалар олоххо киирдилэр. Быйыл Бэрдьигэстээх, Хаандыга уонна Мэҥэ Хаҥалас Сыымах нэһилиэгин маастар-былааннарын толкуйдаатылар. Билигин өссө 24 нэһилиэк маастар-былаана оҥоһулунна, национальнай бырайыак көмөтүнэн 115 миллиард сууммалаах үп-харчы көрүллэн, 403 территория бүтүннүү оҥоһуллуохтаах. Булун улууһугар Тиксии Найба агломерация мастер-былааны бигэргэннэ. Ити кэскиллээх докумуоҥҥа Найбаҕа өрүс пуордун Тиксиигэ саҥа аэровокзалы тутуу хабылынна уонна энергетиканы күүһүрдүү, инфраструктураны, социальнай суолталаах тутуулары оҥоруу ыйылынна. Синергия Арктики диэн федеральнай барылга олоҕуран үс сыл иһигэр 7000 километр усталаах оптоволокно ситимэ тардыллыаҕа. Оччоҕуна Арктика 61 бөһүөлэгин дьоно куйаар ситимигэр түргэнник холбонуохтара. Трафик төлөбүрэ чэпчиэҕэ, телемедицина, дистанционнай үөрэхтээһин сайдыаҕа. Аны аһынан-үөлүнэн толору хааччыйар туһуттан бары хоту улууска эргин логистика кииннэрэ үлэлиэхтээхтэр. Хоту сир олохтоохторун самолетунан чэпчэкитик көтүтүү бу сылга уустук этэ. Ол хатыламматын туһугар үлэни күүһүрдүөххэ диэн Ил Дархан 2025 сыллааҕы туһаайытыгар ыйда. Чахчы да быйыл үгүс улууска тутууга, тупсаран оҥорууга, общественнай сирдэри оҥорууга федеральнай таһымнаах программаларынан улуус, республика үбүлээһининэн үгүс үлэ барда. Саха сирин үс муннуга үс муннукка үллэрэн, Илин эҥэр, киин уонна Бүлүү бөлөх улуустаргар туох үлэ барбытын улуустааҕы коллегаларбыт кэпсииллэр. Тылы Тааттатааҕы коллегаларбар биэрэбин. Үтүө күнүнэн биир идэлээхтэрбит Саҥа дьылынан ытык Таатта сириттэн нөрүөн нөрүгүй эҕэрдэ буоллун! Ааһан эрэр ураты сыл биһиэхэ үгүс үтүө түгэннэри бэлэхтээтэ. Ол курдук кэнэҕэһин кэнэҕэс 2025 сылы биһиги Таатталар уонна республика олохтоохторо биллэн турар Манчаары оонньууларын сылынан өйдүөхпүт. Бу спартакиаданы көрсө улууска үгүс туттуу, саҥардыы, тупсарыы үлэтэ барда. Ол курдук Чурапчы уонна Таатта улуустарын быысаһыытын биир күүһүнэн көтүрэн, ыраастаан, ураты тыыннаах, салгыннаах ытык сиргэ кэлбиккин биллэрэр саҥа тутуулары сэргэ саҥа ньыманан оҥоһуллубут стелла дьэндэйдэ. Маннык күн уотугар толбонноро оонньуур хаарга, тыалга дьирэлийэ дьиримниир киирии стеллалар тыараһа, чөркөөх, дьохсоҕон Ытык Күөл аартыктарыгар нэһилиэк сирэйэ буолан дьэндэһэн таҕыстылар. Итиэннэ быйыл улуус кинигэр Ытык Күөлгэ киирбит биир баараҕай тутуунан биллэн турар Дьулуруйар Ньургун Боотур аатынан стадион буолар. 3000 киһи лигиччи олорон көрөрүгэр анаммыт тупсаҕайдык толкуйдарын оҥоһуллубут стадиоҥа сүрбэ иккис Манчаары оонньууларын уотун уматар үрдүк үөрүүнү тосхойбут дьоро тэрээһин, ону кытта чэпчэки атлетикаҕа уонна саха дэгит күрэһигэр илин-кэлин түсүһүүлэр ыытыллыбыттара. Стадиону болдьоҕор үлэҕэ киллэрбит монтажник тэрилтэ кыһамньытынан үлэтэ үмүрүйбүт, элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр спортивнай комплекс спартакиада биир сүрүн тутуутунан буолбута. Маны тэҥэ Дьоруой Федор Охлопков аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар атыы-тутуу тэрийэргэ анаммыт тимир павильоннары, Таатта тыынын илдьэ сылдьар араас оҥоһугу атыылыырга туһуламмыт 12 ураты дьиэни, сыананы, дьон сынньанар аһыыр сирин кылгас кэм иһигэр тутан киллэрбиппит. 1999 сыллааҕы оонньууларга эмиэ бар дьон күүһүнэн тутуллубут ипподром күрүөтүн эр дьоммут биир сомоҕо күүһүнэн бүтүннүү эргиччи саҥардан, Таатта Автодор аттар сүүрэр 1600 метр усталаах суолларын тупсаран, ат сүрдүүтэ үрдүк таһымҥа ааспыта. Маны сэргэ тимир көлөнү заправкалыыр истиин-тастыын тупсаҕай станция улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр, сынньанан, сэлэһэн ааһарга сырдык эйгэлээх искибиэр ытык күөлбүт көстүүтүн өссө тупсаран, ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Бу күһүн улууспут киинигэр биэс кыбартыыралаах саҥа дьиэ үлэҕэ киирдэ. Манна хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан көһөр ыаллар, үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн эдэр исписэлиистэр уонна тулаайах оҕолор киирдилэр. Нэһилиэк бу программаны олоххо киллэриигэ бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Бу сыллар усталарыгар барыта 800-тэн тахса ыал саҥа дьиэлэнэр үөрүүнү биллэ. Саҥа сылы көрсө Игидэй нэһилиэгэр Эрэл тыа хаһаайыстыбатын производственнай кээпэрэтиибин саҥа хотоно үлэҕэ киирдэ. Республика инвестиционнай бюджетыттан 97 мөлүйүөн 466 тыһыынчанан үбүлэммит хотон 1997 сылтан үрүҥ илгэни үрүлүтэ сүүрдэр Эрэл кээпэрэтиип хас да сыллаах баҕа санаатын туруорсуутун туолуута. Бу тутууларга кыайыылаах-хотуулаах үлэ-хамнас тигиннээн олордун өрөгөйдөөх дьолуо түгэннэртэн күлүм-аллар күннэрбит элбиир буоллуннар. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Сунтаар улууһугар тутуу салаатыгар ыытыллыбыт үлэни-хамнаһы коллегаларым сырдатыахтара. Ааһан эрэр сыл Сунтаарга баһархай тутууларынан, тупсаҕай өрөмүөннэринэн үөртэ. Ол курдук, саамай улахан уонна тыа сиригэр сэдэх ураты эбийиэгинэн бу байҕал бассейн буоллар. Кулун тутар ыйыгар бар дьонун көрсөн, манна күннэтэ оҕолор дьарыктаналлар уонна оттон нэһилиэнньэҕэ анаан эмиэ үлэлиир. Ол курдук оттон дьон-сэргэ манна күннэтэ кэлэн харбааһын маастарствотын баһылыыллар. Маны тэҥэ оттон хайы-сах бастакы күрэхтэр ыытылланнар, бастыҥ харбааччылар ааттаналлар. Маны тэҥэ социальнай эбийиэктэр, элбэх квартиралаах дьиэлэр улуус киинигэр эрэ буолбакка, нэһилиэктэргэ эмиэ дьэндэйэллэр уонна оттон бу туһунан биһиги улуус дьаһалтатын тутууга уонна капитальнай өрөмүөҥҥэ салаатын салайааччыта Юрий Афанасьевы кытта кэпсэтэбит. Уонна оттон Юрий Александрович үтүө күнүнэн бу ааһан эрэ сылга ханнык улахан эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр? Ото бастатан туран үрүн объекттары этэр буоллахха Крестээххэ 105 миэстэлээх культура дьиэтэ киирбитэ. Уонна хаарбах дьиэттэн көһөрүү быһыытынан Сунтаар улууһун үрдүнэн үс улахан дьиэ киирдэ. Сунтаарга икки дьиэ уонна Кэппэндээйигэ уопсайа 170 квартира ыллылар. Уонна ону кытары капитальный ремонт үлэлэрэ бардылар федеральнай программаларынан. Ол курдук бу хаамай улахан оскуолабыт первая школа ремоннанна уонна спортивный манеж. Онтон бу ылан көрдөххө, бу бассейн даҕаны, бу Кириэстээххэ культура дьиэтэ даҕаны, холобура, бэйэтин болдьоҕуттан маннык уһаан-уһаан дьэ, бу ааһан эрэр сылга бар тэһилигэ иһиттэҕэ дии, онон ылан көрдөххө, бу тутуу эйгэтигэр үтүө түмүктээх сыл буолбута көстөр дии. Ону холобура, өссө инники туох былааннар баалларый бу маннык баараҕай тутууларга? Ото кэлэр сылга биһи баҕа санааларбыт эмиэ сүрүн объектар элбэхтэр, айапкалар баран тураллар, араас республиканскай даҕаны федеральнай да программаларга. Но хомойуох иһин ото дойду үрдүнэн экономическая ситуация кытаанах кытаанаҕын иһин биһиги ото өйдүүбүт, өйдүөх тустаахпыт. Ол иһин сүрүн эһиил киириэхтээх объекпыт диэн биһиги бу лицей оскуолата саҥа дьиэтэ тутулларын тутуллан киирэрин былаанныыбыт. Бу балаҕан ыйга оҕолорго киэҥ ааннар ийэ диэммит туох баар күүспүтүн онно ууруохтаахпыт. Отен бу тутааччылары кытта быһаччы үлэлии сылдьар киһи быһыытынан, оннотон тутуу эйгэтигэр үлэлиир буоллаан диэн, оннотон бу тутуу холобура туох хуолталааҕый, оттон бэйэҥ санааҕын эт, бу улуус сайдыытыгар. Тутуу диэн биллэн турар олох-дьаһах саамай сайдыытын көрдөрөр хайысха. Мин санаабар, тутуу эйгэтэ Саха сиригэр инникитин даҕаны хайда туруон наада уонна то инникитин барыта үчүгэй буолуо диэн эрэнэбин. Хөп, Юрий Александровичка махтанабыт, оннуттан бу тутуу сайдыы көстүүтэ буолар, оннуттан кэлэр сылга былааннаммыт үлэлэр барыта олоххо киирдиннэр, дойдубут сайда, тупса турдун. Нюргуяна Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэрийбит түмүктүүр чааһыгар киирэбит. Ил Дархан 2026 сылы Саха Республикатыгар култуура сылынан биллэрдэ. Биһиги республикабыт чахчы да культуратын үгэстэрин, сиэрин-туомун, төрөөбүт тылларын арааһа элбэҕинэн баай. Манна элбэх норуот иллээх-эйэлээх олоҕунан олорор. Кинилэр сомоҕоһууларын Сүрүн тосхолунан култуура буолар. Норуоттар үгэс буолбут культуралара, аныгы культура, искусство, духовнай сайдыы. Ол да курдук дойдубут бэрэсидьиэнэ Владимир Путин соторутааҕыта бу сыллааҕы пресс-конференциятигэр Саха сиригэр олус талааннаах дьон олороллор, үлэлииллэр диэн бэлиэтээбитэ. Онтон биһиги культурабыт өссө сайда турарын туһугар туох баар условияны ирдэхпит. Ил Дархан бэлиэтээн эппитин курдук билиҥҥи кэмҥэ сомоҕолоһуу, чэгиэн өй-санаа, халбаҥнаабат быһыы-майгы туохтааҕар да наада. Бу үс принцип саамай сүрүн тирэхтэринэн культура буолар. Норуот бэйэтин культуратыгар тирэҕирэр буоллаҕына, хайдахтаах да моһолу көҥү көтөр. Ааһан эрэр сыл культура эйгэтигэр киэҥ таһаарыылаахтык түмүктэнэр, биһиги тыйаатырдарбыт бастыҥнар кэккэлэрин хаҥаталлар. Саха кинематографа саҥа таһымҥа тахсан көрөөччүнү үөрдэр, маны тэҥэ духуобунай өй-санаа, история өйдөбүлүн харыстааһын, ситиһии төрдө буолла. 2025 сылга дабайыллыбыт чыпчааллар тустарынан сиһилии Камила Михайлова сырдатар. Үс кыһыл көмүс мааска. Бу опера уонна балет театрын сөҕүмэр ситиһиитэ. Күлүмнүүр таас туруоруу дойду бастыҥ балетынан ааттанна. Айар коллектив Арассыыйа театрдарын национальнай бириэмийэтин үс номинациятын кыайыылааҕа буолан барыбытын үөртэ. Кыайыылар-хотуулар бу манан муҥурдамматтар Саха сирин театрдара Уһук Илин уонна Волга куораттарыгар улахан гастроллар федеральнай бырайыакка кытыннылар. Майдаҥа биһиги спектээктэрбит бырааттыы республикаларга толору көрөөччүлээх сааланы хомуйдулар. Сергей Зверев аатынан Үҥкүү театрын Кыыс Кыыдаана пластическай дьүһүйүүтэ Балтийский дом бэстибээлгэ үтүмэн ситиһиилэннэ. Главный делегат Саха театра Лены Волги Уруй! Уруй! Бүтэй Бүлүү спектакль Чувашияҕа ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы Чэкиэс бэстибээл муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Иккис былааҥҥа дьахтар уонна эр киһи оруолларын бастыҥнык толоруу иһин Саха театрын артыыстара Изабелла Николаева уонна Герасим Васильев ааттаннылар. Үрдээҕин үөрдүбүт, долгуйдубут. Манна элбэх театр кыттыбыт эбит. Бу Россия регионнарыттан. Онтон бу спектакль оттон коллектив үлэтин түмүгэ, улахан коллектив үлэтин түмүгэ. Дьарааны дэлиибэ олорбутум. Онтон була бэйэм ааппын ааттаабыттарын аха сойбасан алқас ииттим ду диэн аатым. Олох эмискэ баҕайы буолла, үөрүүлээх баҕайы. Спектакльбит бачча ырааххадармет итиччэ. Экстремальнай усулуобуйаҕа бу дьиҥинэн соргулаах сырыы диэн ааҕабын. Лоп курдук сүрбэ сыланнара өттүгэр олоҥхо ЮНЕСКО киһи аймах тылын баайын-дуолун аан дойдутааҕы тиһилигэр киирбитин киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтибит. Ураты тыыннаах олоҥхо ыһыаҕа Ньурынгирий куорат Таастаах туонатыгар эбэҥки уонна саха омук үгэстэригэр олоҕуран ыытылынна. Салгыы ытык дуоҕаны кэбээйилэр туттулар уонна кэлэр 10 сыл устата олоҥхону үйэтитии үлэтэ өссө күргүөмнээхтик барыаҕа. Олоҥхобут ЮНЕСКО-нан бу шедевр быһыытынан биллэриллибит сылыгар биһиги олоҥхо бу норуоттары түмэр, норуоттары сомоҕолуур эпос буоларын быһыытынан биһиги өссө биирдэ көрдөрдүбүт диэн мин этиэхпин баҕарабын. Алгыстан саҕаламмыт литература төрүттэммитэ быйыл 125 сыла. Үрүҥ хаар алгыһа хоһоон суһумун түһүлгэтигэр араас омук поэзията силбэстэ. Манна Кытай, Бразилия, Монголия, Ирак, Татарстан уонна Казахстан суруйааччылара кыттыыны ыллылар. Бэстибээлгэ норуоттар литератураларыгар уопсай сайдыы суола түстэннэ. Бу инники былааннар тустарынан кэпсэтии, тылбаас туһунан кэпсэтии уонна этэргэ дылы аан аһаҕас. Онтон саха киинэтэ саҥа таһымҥа тахсар. Бу сылгара жанрга киинэ эгэлгэтэ сүрэхтэнэн көрөөччүнү үөртэ. Ааспыт сылга саха кинематограба кассовай хомурга 157 мөлүйүөн харчыны оҥорбут буоллаҕына, быйыл ити көрдөрүүнү куоһаран 200 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэстэ уонна саҥа рекорду олохтоото. Маны тэҥэ саха киинэтэ көстөр географията биллэ кэҥээтэ, биһиги киинэлэрбит аан дойдутааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээллэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Дьокуускайга ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлигэр Сиэн Өкөр айымньытыгар олоҕурбут Сибэкки биэрээри уус-уран хартыына Кылаан чыпчаал өрөгөйүн биллэ. Маны тэҥэ сахалыы сериаллар эмиэ дойду таһымыгар үрдүк сыанабылы ылаллар. Русский огненный Джулустан, НВК Саха, канал вещатель Саха HD, Якутск. Аплодисменты! Мы приглашаем Олега Маркова, генерального директора, на эту сцену! Биэс сыл иһигэр үһүс Орифей уон Дьулустаан сахалыы сериал ТФ регион телевизионнай конкурс кыайыылааҕа буолла. Уопсайа куонкуруска дойду 12 куоратыттан 629 бырайыак киирбититтэн саханы сэргэхсиппит сериал бастыҥнар кэккэлэригэр киирэн чыпчаал наҕарааданылла. Саха киинэтин кытта тэҥҥэ төрүт тылынан саҥарар ойуулуктар сайдаллар. Тоокоо ханаала сыл устата араас хабааннаах бырайыактары олоххо киллэрдэ. Саҥа дьылга кырачаан көрөөччүлэргэ бэлэх уунан сахалыы толору кээмэйдээх ойуулугу сүрэхтээтэ. Саҥа хартыына киинэ бары театрдарыгар ахсынньы 18 күнүттэн көстө турар. Камила Михайлова, Илья Сыромятников, Саха телевидениетэ күнтэн күн. Быйыл үһүттэн 79 сааһыгар диэри нэһилиэнньэ уопсай ахсааныттан физическэй культуранан уонна спордунан утумнаахтык дьарыктанар дьон ахсаана 62 аҥаар бырыһыаҥҥа диэри үрдээтэ. 2019 сылтан 2025 сылга диэри республикаҕа 4 спорт эбийиэгэ үлэҕэ киллэрилиннэ. Успуорт олох нуормата федеральнай бырайыак чэрчитинэн аҕыс успуорт эбийиэгэ тутулунна. Бары 36 муниципальнай оройуоннарга уонна куорат уокуруктарыгар 37 ГТО балаһаакката оҥоһулунна. Аны быйыл 300 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыылаах 583 тэрээһин ыытылынна. Быһыйдар, сымсалар, күүстээхтэр ситиһиилэрин Ньургуяна Егорова бииргэ түмтэ. Манчаары Баһылай төрөөбүт алааһыгар Арыылаахха спартакиада уота саҕаллар. Бу кэннэ оонньуу уотун эстафетата Мэҥэ, Дьокуускай, Чурапчы, Таатта улуустарын хабан 765 километры тайаан Ытык Күөлгэ тиийбитэ. Саха сирин Олимпиадатыгар 11 көрүҥҥэ түөрт бөлөҕүнэн 1772 спортсмен илин-кэлин түһүстэ. Таатта киинэ спартакиада кыттыылаахтарын киэркэйэн тупсан көрсүбүтэ күрэхтэһиигэ анаан элбэх өҥөлөөх спортивнай комплекс, тыһыынча миэстэлээх стадион, ипподром, Авксентий Мординов аатынан лицей тутуллубуттара. Бөлөхтөрүнэн Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Кэбээйи, Дьигээн улуустара кыайыылаах тахсыбыттара, иккис Бүлүү, Үөһээ Бүлүү Орто Халыма, Өлөөн, үһүс Дьокуускай, Таатта маҥнайгы хамаандата Томпо, Анаабыр улуустара буолбуттара. Спартакиада үөрүүлээх сабыллыытыгар оонньуу былааҕын хаҥаластарга туттарбыттара. Бүгүҥҥү күҥҥэ Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатыгар 79 киһи киирэр. Мантан түөрдөн иккитэ сүрүн састаапка баар. 2025 сылга спортсменнарбыт дойду таһымыгар 96 мэтээли ылары ситистилэр. Мантан 31-э көмүс, 32-тэ үрүҥ көмүс, 33-э боруонса. Аан дойду Европа түһүлгэлэригэр эмиэ ситиһиилээхтэр, уопсай официальнай күрэхтэһиилэртэн 1204 наҕарааданы ыллылар. Олимпийскай көрүҥнэргэ тохтоон аастахха тустууктарбыт сүрүн стартарга ситиһиилэннилэр. Арыйаан Тютрин Дьобуруопаҕа үһүс, Виктор Арсадин Азияҕа иккис буоллулар. Легионердар биэс бөҕөспүт Хорватияҕа аан дойду түһүлгэтигэр туһунна. Европаҕа сүрбэстөрүгэр диэри Албанияҕа Лев Павлов кыайыылааҕынан таҕыста, Арассыыйаҕа бастыыр иһин күрэххэ үһүс буолла. Тустууга миигиттэр этиилээх оҕолор бааллар. Мин хаама этиилээхпин дии санаабыппын сөп тустууга ол иһин хайда эрэ бэйэм кэтэспэтэх өттүбүттэн биэрдилэр ол иһин кыратык кыбыстабын иһин инньэ тахсан так ким биир махтал миэхэ биэрбит дьоҥҥо эрэнэр буолаатыбатта Онно туохтааҕым буолуо баҕар потенциаллааҕым да буолуо мин эдэрбин игин диэн онтукаларын түһэн биэриэм оо дии саныыбын инникитин. Онтон быйыл былырыыҥҥы наһаа улахан планкабын кыайан эппэтим диэххин баҕарабын. Билигин тургутуу үөҕэ ааһа дьэ ыарахаттары онтукам онтукам барыта үчүгэйгэ эрэ тиэрдиэ диэн эрэнэбин бу кэлэр сылга. Дзюдоҕа Карина Ефимова ситиһиилэрин бэлиэтиир тоҕоостоох иккис сылын субуруччу Арассыыйаҕа тэҥнээҕин булбата. Европа чемпионатыгар бастакы кыттыытыгар тута Олимпиада үс төгүллээх кыттыылааҕар Сербияттан уопуттаах Милица Николичка тэҥ утарсыыны оҥордо. Бу сылга Большой шлем күрэххэ бэһис миэстэлэннэ уонна сахалартан бастакынан норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара нуорматын толордо. Онтон Аина Моисеева дойду чемпионатыгар үрүҥ көмүс мэтээли түөһүгэр кэттэ, Россия Кубогар кыайда, Надежда Татарченко иккис буолла. Европа Кубогар Сараеваҕа Иналаах Надежда пьедестал иккис үһүс үктэлигэр таҕыстылар. Эдэрдэргэ Россияҕа Полина Иудина, Саина Петрова иккис миэстэни ыллылар. Маны сэргэ дзюдоҕа улахан күрэхтэһиилэргэ Арассыыйа былааҕа гимнэ көҥүллэннэ. 2032 сылга ыытыллар Олимпиадаҕа оҕунан ытыыга Саха сириттэн үс спортсмены бэлэмнээн таһаарар сорук турар. Сунтаартан төрүттээх Мария Тараярова улахан дьоҥҥо Россия боруонса призера Словенияҕа 21 саастарыгар диэри Европа Кубогар үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайына. Мары тэҥэ Кристина Дрозд, Алина Башов эмиэ ситиһилээхтэр. Белоруссияҕа дэрэх бастаатылар, иккис буоллулар. Паралимпийскай көрүҥнэргэ киирэр буоллахха, Мэҥэ Хаҥаластан Айаал Сивцев чэпчэки атлетикаҕа Индияҕа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар ядрону 11 метрэ 95 сантиметрга кыыратан боруонса мэтээл ылла. Маннык көрдөрүүнү сахалартан бастакынан ситистэ. Онтон пауэрлифтинга үтүөлээх маастар Владимир Балынец Египетка аан дойду чемпионатыгар үс холонуу түмүгүнэн 483 киилэ көрдөрүүлээх үрүҥ көмүс мэтээли түөһүгэр кэттэ. Быйыл Саха сирэ аан бастакытын 100 километрга Россия чемпионатын тэрийэн ыытта Ленин проспега анал сертификацияны ааспыта. Новосибирскайтан Валерий Лукин уонна Ярославскай областан Полина Авдеева кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Маны сэргэ дьон-сэргэ маассаба сүүрүгэн тэриэһэ улаатта. Бу сыл иһигэр хас даҕаны марафон, полумарафон ыытылынна. Бу сылга земский тренер программа киирдэ. Тыа сиригэр биэс сылтан итэҕэһэ суох үлэлээбит исписэлиис биир-икки мөлүйүөн ылыаҕа. Үс киһи улууска үлэлии таҕыста, эһиил 18 квота көрүллүөҕэ. Күстээхтик үлэлиибин диэн билэбин, күстээхтик үлэлиэм дьаһаныбын. Уонна инникибэр маннык элбэх сыалы былааны туруораммын ситиһиэм диэн саныыбын. Оттон маннык армияттан кэлэн баран биир көрөр былаам дьэ туох үлэтэ баарын, миэхэ сөптөөҕүн. Ону бастаан тренерскэй деятельность биир ылынабын диэн билэр этим. Бэйэм көҥүл тустууга маастарбын. Уонна улахан туох ити спорт маастарын ылбытым, күрэхтэһиилэри кэлбитим, республиканский турниры хапсаайга, тустууга киирсэн кэлэр этим. Ааһан эрэр сыл түмүктэрэ ити курдуктар бастыҥнары чемпионнар баалларыгар ааттаатылар. Онтон эһиил 2026 сылга Монреаллааҕы Олимпиада биэһин сыллаах триумфун, ону сэргэ адаптивнай спорка дьулуур спартакиадата тэриллиэҕэ. Онтон Дыгын оонньууларыгар 3 мөлүйүөнү тэҥэ биир хостоох квартира оонньоно. Спорду сэҥээриҥ, спордунан дьарыктаныҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ, үүнэн эрэр саҥа дьылынан! Ааһан эрэр сылы атаарар, кэлэр сылы көрсөр күммүт бучукаһаан иһэр, хас биирдии киһиэхэ ааһан эрэр сыл үтүө түмүктэри, умнуллубат түгэннэри бэлэхтиир. Саҥа дьыл буолаары турдаҕына хас биирдии киһи ааспыт кэмҥэ махтанар, кэлэр сылтан кэрэни, үчүгэйи кэтэһэр үгэстээх. Ааһан эрэр сыл көрөөччүлэрбитигэр тугунан өйдөнөн хаалбытын билистибит. Быйыл ветхое жилье программатынан 15 сылтан кэтэһэн, дьэ, наконец-то наһаа үчүгэй тутуулаах, хабыс-саҥа дьиэҕэ киирэн эрэбит. Онтубун наһаа үөрэбин. Бэйэм 74 саастаахпын. Инньэ гынан бу хаҥа дьылбар, хаҥа ынырык үчүгэй бэлэҕи туппуппуттан үөрэн долгуйан турабын. Ырыа өттүнэн кыттан саҕалаабытым бастакы хардыым диэби курдук сахалыы именно ырыаннан, саха национальнай ырыатынан. Саха тылын үөрэппитим үс ыйа буола. Сахалыы сангарабыттан олус останабын уонна бу аахан эрэ сылга самай улахан ситиһиим буолар. Бу 2025 сыл биһи дьиэ кэргэммитэ үрдэ үөрүүлээх сыл буолла. Биһи кырачаан кыыс оҕолоннубут. Сайнаара диэн сайаҥас үчүгэй ааттаатыбыт оҕобутун. Онон биһи дьиэ кэргэммит бу быйылгы ыһыгга толору дьоллоохпут. Федеральнай Россия таһымнаах Сабантуй буолбут эмиэ биһиги улууспутун тумнубатаҕа. Тоҕо диэтэххэ, биһиги улууспут эмиэ биир сүрүн олохтоохторунан бу омук буолаллар. Инньэ гынан Өлүөхүмэ бу тэрээһиҥҥэ эмиэ сүрдээх көхтөөх кыттыыны ылбыта. Быйылгы сыл сүрүн ситиһиилэрин, суолталаах соруктарын бүгүн бииргэ түмтүбүт. Биһигини кытары бу 2025 сылга бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр махталбытын тиэрдэбит. Кэлэр сыл үтүө эрэ сонуннардаах, элбэх ситиһиилээх буоллун. Чугас дьоҥҥут өрүү аттыгытыгар буоллуннар. Үөрүү көтөллөөх дьоллоох күн элбээтин. Кэлэн иһэр 2026 сылынан барыгытыгар эҕэрдэ бастыҥа, үүнэр сылга эфиргэ көрсөххө диэри.